baphuma kulo lonke eli abadala nabancinci. Iphupha labo kukuba zintshatsheli kuzwelonke nakwihlabathi. Ngaphambili ikarati ibingavamanga kubantu abantsundu, kodwa aba badlali banekamva eliqaqambileyo kwaye banamaphupha okubheka phambili. Uba yinxalenye yale tournament kubonisa ukuthi i-team yam iyakhula kuba sihamba amazwe ngamazwe. Kubaqeqeshi le yenye yeendlela zokususa ulutsha kwiziyobisi nolophulo mthetho. Ikarati nami insizile before ngiba into engiyona ngoku I was like other kids thinking it's cool ukuthi ngiyestrateni. Leli baletumente banethemba lokufumana inkxaso ukukhulisa lo mdlalo. What we want to see is to move away the kids from the street and look for the municipality and other parents to support us with this sports. Abo bebeyinxalenye yaletumente banethemba lokufikelela kumanqwanqwa aphezulu kwaye bancwase ukusebenzisa lo mdlalo ukuziphilisa neentsapho zabo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguYolanda Kambile eGqeberha.